Eesti muldadest on leitud 13 erinevat liiki vihmausse. Vihmausside arv ja nende liigiline mitmekesisus on seotud mulla viljakuse ja mulla kvaliteediga. Et teada saada, kui palju ja mis liiki vihmaussid meie põllumullas elavad, on kasutusel mitmed metoodikad. Täna vaatleme me neist 2, peatudes pikemalt sinepilahuse meetodil. Esmalt piiritleme prooviruudu, seejärel eemaldame taimse materjali nii palju, et oleks näha mullapinda. Järgmisena töötleme taimikuga mullapinda 5% sinepipulbri lahusega. Miks me kasutame sinepipulbri lahust? Põhjus on lihtne. Sinepipulber on looduslik aine, mis ei kahjusta taimi ja teisi mullaorganisme. See on kahjutu mullale, sest ta laguneb kiiresti. Väikese viivituse järel on näha esimesed vihmaussid, kes sinepilahusest tuleneva nahaärrituse tõttu liiguvad maapinnale. Vihmaussi liigid jagatakse nende eluviisi põhjal 3 gruppi, kes on mõnevõrra sarnased oma välimuse, käitumise ja toitumisviisi poolest. Vaatame üle, millised on need vihmaussid, kes on enam levinumad meie põllumuldades ja kus nad toimetavad. Epigeelised liigid on seotud mullapinna ja kõdukihiga. Nad toituvad taimejäänustest, mida nad segavad ja tükeldavad. Selle tegevuse läbi hoogustub taimse materjali lagunemine. Neid liike leiame peaaegu kõigis looduslikes elupaikades. Nende liikide isendid on väikesed, 2–6 cm pikad. Nende peapool, aga mõnel juhul ka terve nende keha on tugevalt pigmenteerunud, tumepunaseks või mustjaks. Need liigid ei uurista käike ja need võib harva kohata põllumuldades, sest nad vajavad oma elutegevuseks püsivat kõdukihti. Meie põllumajandusmaastikes võib neist kohata peamiselt punast vihmaussi. Endogeelised liigid elavad ja toituvad enamasti mulla ülemises toitainete rikkas kihis, kus on palju taimejuuri ja taimejäänuseid. Nad uuristavad sinna horisontaalseid ja vertikaalseid käike. Värvuselt on nad kahvatud. See vihmausside rühm on eriti oluline põllumullas, sest nad kobestavad ja õhustavad mulda, soodustavad mullamikroobide paljunemist ja aitavad vähendada veeerosiooni. Harilik mullauss on traditsiooniline hallikasroosa või roosakas halluss. See on ka Eesti looduslike ja haritavate muldade kõige levinum liik. Aga selles mullakihist võib leiduda ka rohelisi, sinakaid, roosasid ja valkeid usse. Aneetsilised liigid uuristavad sügavaid vertikaalseid käike, mis võivad ulatuda 1,5–2 meetri sügavuseni. Nad on kuni 30 cm pikkused, kes käivad maapinnal öösiti toitumas. Rahvakeeles nimetatakse neid ka ööussideks. Eesti muldades on 2 aneetsilist liiki, harilik vihmauss ja suur mullauss. Põllumajandustegevus häirib neid tugevalt, sest selle käigus lõhutakse ära nende kaevatud urud. Mullapinnale on väljunud endogeeline harilik mullauss, mis on meie kõige tavalisem liik põllu- ja aiamullas. Sinepilahuse kasutamine toob mullapinnale ka teisi mullaorganisme, nii nagu näiteks valgeliimuklasi ehk enhütreiide. Maapinnale väljunud ussid kogume kokku. Nende liikide määramine ei ole välitingimustes enamasti võimalik ja selleks on vaja laboriaparatuuri. Mõnekümne minuti pärast kordame prooviruudu töötlemist sinepipulbri lahusega. Ootame hetke, korjame kokku mullapinnale väljunud ussid. Nii saame kätte ka need ussid, kes on paiknenud seni väga sügaval urgudes. Maapinnal on aneetsiline harilik vihmauss. On näha tema tumedam peapool ja hele sabapool. Kogutud isenditest arvutatakse vihmaussi arvukus kindla pindalaühiku kohta. Meie uuringud on näidanud, et keskmise raskusega liivmullas võib elada 100–200 vihmaussi ruutmeetri kohta, aga soodsates oludes oleme loendanud Eestis kuni 600 vihmaussi ruutmeetri kohta. Teine laialt levinud meetod vihmausside arvukuse ja mitmekesisuse hindamiseks on labida meetod. Labidaga kaevame üles mullamätta ning sorteerime sellest käsitsi välja ussid, kas koha peal või hiljem laboris. Kui tahad teada rohkem mulla elustikust, vaata lisaks mulla ABC 4. osa.